The smallest bird in the world. The smallest bird in the world. Oo. Pangalan ng ibon? Oo. Tamse? Hindi. Ostrich? Hindi. Tikarol? Hindi. Tagolol? Hindi. Maya? Hindi. Baby duck? Hindi. Penguin? Hindi. Meron lang hindi. The smallest bird in the world. The smallest bird in the world. Oo. Kurakwak? Hindi. Mantek? Hindi. Tikleng? Hindi. Hindi natin. Kung nagkuklobe, unsa may unsa may letter una? Letter H. Letter H. Oo. H. Head. Sama na ka ng kan? Sa isda. M. Letter M. Hamburg bird. Hindi. Next. Next, letter I. Letter I. Me. Next. Letter N. Sabot na. Letter N ang sunod. Letter N. Oo. Me. Next. Letter J. Letter J. You me. Next, kung ba next? Yuming. Leon. Letter B. Letter B. Oo. Next. Letter I. Letter I. Letter I. Kabalo na ko, anak.